Tunia hi Congress mi ho hi central government asei sei ho bol ding le che ding kahi pouve bai, Sugnu MLA Ranjit pa thuseina lai a hi side langa hung khan koi ding hin na. Tu ama thuseina hi chomkhat a hi na kihoulim diu hin tin. Chulai hi ama thuseina hi tabang hin asei na, aman seina hi. Gam le go a vaihom theilou ho jeh in May tarik 3, 2023 in Manipur a galjam ahung pengdoh e, numei chapang tamtah athi lo in, genthei tah in gal ajam uve. Vaihom theilou khat in CM ana tu jeh a hichan kilhun lo ahin, Central a PM le Home Minister in jong kot ahonpi poi, tia hi asei hi, na chuban la asei kit na hin, achuti ahi tah le, ni 20 sung kah in Manipur a chamna na umsah lou le, keiho ka ki resign diu ahi tia, tileu Central in government BJP MLA ho jong ahin thulah diu ahi, tia hi asei hi. Na chuban le Biren dinga jong jachat um tah ahin, Manipur keh ding kon a jong Central thu ngai ngai jing nalai diu ham, tua hi Sekmai, Kangchup le Torbung kakhel thei pouve hiche ho hi koi jeh hintem, BJP jeh hilou ding ham, tia hi asei hi na. Tua hi imit u le ikeng u kikan khom hi tauve, tia hi asei kit na lang chuban le. Ka ngailut mipi ho, ken thil khat hil, hetchen khat kanei e, tu ahung lhung ding 2027 election teng le Manipur keh ding nadei le BJP vote pe tahih uvin tia hi asei hi na. Chuban le cha hi Manipur gam huhdoh nge nati le BJP vote pe hih uvin. Kei jong MLA kakai masat pen na hin BJP ticket hi ahin la masat pen hi na. June 18, Naga ceasefire, Vajpayee khang a Manipur a ceasefire ahin koi jeh a, gam le nam ngailut jal a khangdong tampin ahinkho ana pedoh tauve. Hijeh chun Manipur keh louna dingin ken jong BJP party a kon a haina lekha kana pe tai tia hi asei hi na. Chan chu ga kihoulim khom ding ma kasei hi in. Cha hi ken neokhat ga sei le, Meitei ho ga kiti le Congress le BJP hi amaho kidemto le kiseiset, kidemto jing, khat in thilpha bol le khat in itabang kibol le amaho kisuminse thei dem. Khat in thilpha bol le ken jong amaho sangin thilpha itabang kibol cheh, hoi cheh dem tia hi BJP le Congress hi amaho kitet jing hiuvin Manipur a hi. Adehset a Meitei ho kiengto hin na pha tong di kichu tho ahiuvin. Khat in thilse abol a le khat in na pha atong jiuvin, khat in na pha to le khat in iti tabang a jong amaho hung kidemto to jong, amaho le amaho mipi ho tamjo hin vang BJP koima chan jong adei talou ding katahsan in na. Amaho hin BJP deilou loi atamun, chuban le Congress deilou loi atam hinla. Tu tadi a dinmun a hi vet a le BJP deilou hi mi tampi tah ahitan, eiho jenga jong ga kisei leu hen. Eimite jenga jong tampin ideilou ding hiuvin. Adei jong chu um nante hi jong tampin ideilou ding. Tu chunga hin ga kiti le BJP te jeh a hi ima jouse hung boi pan hin BJP te jeh a hi gal le tol hung um a bon a politics hi na, politics a kichem gam hi, chi jeh a hi hung hi, mipi lamkai hi hen lang ahilou le. Koi hijongle, mipi chungin politics ho vang ahithei le bol nau te. Nangma in chen dingin, mi insung khat politics ga bol hih in ti chu achaina pen a kasei nom hin tin. Kipa umin abul a pat a top chan a nei vetpi ho jal in kipa thu kong sei in. Ahijong tunia ding hi chan in chai in katin video hung sao behseh ding hitan. Video chomkhat a kasem don hin la. Sao val hitan hichan hin chai ta di tan. Ahijong bon an da lam seh tauvin. Hichan hin hung chai ta di tan.